Notre Dieu, c'est un Dieu d'humilié. Yes, Jésus. Anazalikwa katikati Mwanyama ya banyama. Kinkuluseka lwanyama to. Aiko pembeni ya banyama. Toi tu es le Seigneur des Seigneurs. Nul n'est semblable à toi, Jésus. Honneur, louange te soit rendu, Jésus. Ensemble avec les saints, nous t'acclamons, Jésus. Nous t'acclamons, Jésus. Nous t'acclamons, Jésus. Nous poussons des cris de joie. Nous poussons des cris de joie et des acclamations. Et des acclamations pour la gloire du ressuscité. Merci, Seigneur. Livre de Genèse, chapitre 26. Nous allons lire en deux temps. Genèse chapitre 26. Premier verset. Genèse 26. Le premier verset jusqu'au 6e. Après nous allons lire le 12e verset jusqu'au 22e. Genèse 26. Le premier verset jusqu'au 6e. Après nous allons sauter pour lire le 12e verset jusqu'au 22e. Il y eut une famine dans le pays, outre la première famine qui a eu lieu du temps d'Abraham. Et Isaac alla vers Abimelech, roi des Philistins, à Guérar. L'Éternel lui apparut et dit: ne descends pas en Égypte. Soulignez, ne descends pas en Égypte. Demeurez dans le pays que je te dirai. Séjourne dans ce pays-ci. Je serai avec toi et je te bénirai. Car je donnerai tous ces contrées à toi et à ta postérité. Je tiendrai les serments que j'ai faits à Abraham ton père. Je multiplierai ta postérité comme les étoiles du ciel. Je donnerai à ta postérité toutes ces contrées et toutes les nations de la terre seront bénies en toi. Ah bon? Ça c'est très important. Toutes les nations de la terre seront bénies en toi et à ta postérité. Parce que Abraham a obéi à ma voix et qu'il a observé mes ordres, mes commandements et mes statuts et mes lois. Et Isaac resta à Guérar. Verset 12. Isaac s'aima dans ce pays et il recueillit 7 années les centuples, car l'Éternel les bénit. Cet homme devint riche et il alla s'enrichissant de plus en plus jusqu'à ce qu'il devint fort riche. Il avait des troupeaux de menu bétail et des troupeaux de gros bétail et un grand nombre de serviteurs. Aussi les Philistins lui portèrent envie. C'est-à-dire,
C'est très important. ya faida. Tous les puits qu'avait creusé le serviteur de son père du temps d'Abraham son père, le Philistin les comblèrent et le remplirent de poussière. C'est très important. Et Abimelech dit à Isaac, va-t'en de chez nous, car tu es beaucoup plus puissant que nous. Ah bon? Isaac partit de là et campa dans la vallée de Kérar, où il s'établit. Isaac creusa de nouveau le puits d'eau qu'on avait creusé du temps d'Abraham son père et qu'avait comblé le Philistin après la mort d'Abraham. Et il leur donna le même nom que son père l'avait donné. Soulignez le même nom que son père avait donné. Les serviteurs d'Isaac creusèrent encore la vallée et y trouvèrent un puits d'eau vive. Le berger de Kérar guérelèrent le berger d'Isaac en disant l'eau est à nous, et il donna au puits le nom d'Ézek parce qu'il s'était disputé avec lui. Ah bon? Ses serviteurs creusèrent un autre puits au sujet duquel on chercha aussi une querelle. Il l'appelait Sitna. C'est très important. Il se transporta de là et creusa un autre puits pour lequel on ne chercha pas querelle. Et il l'appela Rehoboth. Car dit-il, l'Éternel nous a maintenant mis au large et nous prospérons dans les pays. Amen. Et la chanza chabalo mamolo. Inua mkono ya umechu. Ambadi l'Éternel nous a mis maintenant au large. Nous a mis maintenant au large. Merci. Asante. Somba chikashiba mukalenga Yesu. Ikala chapa makofi kwa Bwana Yesu. Ndiye mushala mwingi la chikashicheba. Achunga upite chape makofi. Uchindemu asubuhi ya leo j'ai besoin de votre attention soutenue. Ni kulazima na hakikisho yako. Jinkebani ondonda très bien. Nataka unifuate vizuri. Ou éviter formayon soit distraction. Ukatale namuna yote ya ulengamishwa. Église wabantu mature, église wabantu responsable. Au moment de la parole, tout le monde est calme. Kanisa bantu benye kukomea wakati beko na ubiri, bantu bote beko kimya. Jinkebani mujindemo. Nataka asubuhi ya leo par la grâce du Saint-Esprit, kupitia neema ya Roho Takatifu, twakula d'une manière claire. Tuseme kwa namuna ya wazi. Et puis nous nomba kudizambi ni katuheshi message makola to ajibwa kwa mpeshe bantu bakwa bokumvoto tuyishe bihehela boku permettre ni muntu yonsu a participer kudumvaji jazang. Na omba kwa Mungu ashitupatie mjumba ya nguvu inaweza kuvurusha mtu, lakini atupatie mjumbe tupate kuhubiri kwa bupepelo kwa kila mtu apate kushika sauti ya Mungu. Thème principal utumunkachi mwakula matu kwa udu wambani Seigneur, je connaîtrai que tu m'aimes si mes ennemis, mon ennemi ne triomphe pas de moi. Kishina kabambile tunasemezea kwa imasiko iku nasema Bwana tatambua unanipenda kama baadui bangu abajitawale. Mais mujinde mundi ni sous-terme udu wambani au milieu de mes ennemis. Au milieu de mes ennemis. Asubuhi ya leo niko na kishina ndoko iku nasema katikati ya baadui bango. Ela chanza chabala mamolo. Inua mkono ya umecho. Ambanani ni au milieu de mes ennemis. Au milieu de mes ennemis. Na kati ya banguna. Katikati ya baadui. Au milieu de méchants. Katikati ya bantu babaya. Au milieu des sorciers. Katikati ya balozi. Au milieu des féticheurs. Katikati ya wachawi. Au milieu des marabouts. Katikati ya bachawi. Munkacham. Katikati yabo kimunchi njo mule niko. C'est un grand danger. Inakuwa hatari kubwa. Jiba muntu
yumanya adversaire wenda tu. Wakati mtu ashijue mpinganisho wake. Enze formu vi. Fanya nguvu mu maisha. Kumanya ennemi, kumanya adversaire, kumanya milieu yu ju vivre, milieu yu ju moule chibwa. Connaître même le principauté. Ya moi pas. Fanya nguvu mu maisha, unatambua baadui yako, unatambua bapinganisho bako, unatambua na fosh enyewe unakomelea, fosh ile unazalikwa, unajua na mpepo kani natawalaka pa ile fosh unazalikwa. C'est un grand danger. Inakuwa hatari kubwa. Jibajuju vivre mu distraction. Wakati unaishi mkulengamishwa. Wele menji ni bantu bonsumba kunana. Unawazia bantu bote banisha kupenda. Dasha bali bakutuchila bikashi. Hata bale banakutapia makofi. C'était aussi un grand danger. Inakuwa tena hatari kubwa. Jibajuju wele menji ni bantu bonsumba kukina. Wakati unawazia sema bantu bote banakuchukia. C'est-à-dire, ni kusema ikala conséquent. Ujua matokeo. Bwani mumile inji vivre. Makao ni kunaishi. La kwanza, je suis au milieu des méchants. Niko katikati ya bantu babaya. Bantu balikaba ibananga tu. Bantu bala banipendake. De deux. Ya pili, njikabidi mukati mwa bantu badibana. Niko tena katikati ya bantu bala bananipenda. Hikala balikaba ibakunanga bajiko. Kama bala bakupendake beko wako. Baba kunanga. Bale banakupenda. Balikabidi ko. Na bobe kwako tena. S'il y a le faux, kama ko babaya, il y aura aussi le vrai. Kutakuwa tena ya bazuri. Chifika chochu koko. Kama keushi kikwako. Chitoka. Keupe. Ishikala. Kitakwako tena. Bref. Kifupi. Binti biosu bidi bienda bibichi. Yoyote anatembea paka biwili. Il y a le jour. Koko siko. Il y a aussi la nuit. Na kunakuwa tena busiko. Il y a les hommes. Koko wanaume. Il y a aussi les femmes. Koko tena wanawake. Au milieu de mes ennemis. Katikati ya badui yangu. Bible tuambane. Biblia inasema muta wa Isaac. Wakati ya Isaki. Kujuku mwene kanzala la famine. Kukaonekane tena njala. Nyenza buya chukondu cha Abraham. Ikwa kama ile ya wakati ya Ibrahimu. Isokufuanana. Inataka kufanana. Meke yo ya ito. Lakini akwa ile kamata Ibrahimu. Outre. Ikwa yenye pita. Afabe mkutuanishe dishi. Bela mikwanza mabiri. Ah bon? Ndiyo. Mchukondu cha Abraham. Wakati ya Ibrahimu. Kuvunzala. Kulikuwa njala. Mikola. Ilikuwa njala ya nguvu. Abraham Ibrahimu oyo. La source de bénédiction. Anakuwa chemchemu ya baraka. Ni promesa minene. Alikuwa na malako munene. Muntu mwake jina Nzambi. Mtu mwenye pokelea Mungu. Nzamba alipa Abraham. Mungu anamujua Ibrahimu. Kolwa melimai. Akakunywa maji Mungu. Nzambi mumonanga ni muntu. Mungu anaonana na muntu. Menzala. Lakini njala. Uchukondwaji. Mwile wakati. Kayichilibitano mutawa Abraham. Ashimamie paka wakati ya Ibrahimu. Nzambi nkayenda. Mungu peke yake. Mwakula mwambila Abraham ne. Anamwambia Ibrahimu. Bana beba. Batoto yako. Nimba benesh. Tababariki. Abraham. Ibrahimu. Ufwa. Anafaridi. Isaac mweneka. Isaac anaonekane. Anunzala ya bwena ya Abraham ayo. Paka njala kama ile ya Ibrahimu. Ilonda Isaac. Inamufuata Isaac. Anjike mano. Shanga mbele hivi. Telesh. Sikiliza. Mutawa Abraham. Babake Ibrahimu. Nzala ya kasuma Abraham. Njaye kamkamate Ibrahimu. Abraham kunyema kuyamuka chimwabena pelesheta. Ibrahimu akakimbia kaenda katikati ya Wafilistano. Aja Abraham mukachi mwabena pelesheta. Wakati kwema anafika katikati ya Wafilistano. Ukalenga wabena pelesheta wakayakananga sala. Mfalme wa Wafilistano akaenda kumupenda Sarai. Unanga sala. Akamupenda Sarai. Tukanga parenthèse. Tufunge muta wa Isaac. Wakati ya Isaki. Anunjila wabwenu tutatwenda munyema. Paka barabara moja ile babaka alikimbilia. Muye hendao. Ayaenda na yeye. Kujihenda mwana. Jona yeye mtoto. Unyemena. Anakimbilia. Echichikaji liye wa fami. Hii inakuwa kama ngamba ya kizazi. Echichikaji esprit uniforme. Hii inakuwa mpepo ya kufanana. Biblia inasema
haji Isaka yahenda wakati Isaki anaenda wenda unyemanzala anaenda mukukimbia njala kwa yako kule ya anaenda bali bakananga henda mukaji wa Isaka banene mupenda tena muke wa Isaki anumutu bananga mamwenda wa Isaka baka vile balipendaka mamake ya Isaki. Telesha tubanga jishi Sikilize tuanze mahubiri. wewe kwenda papato Wewe hauna baba, wewe kwenda mamato wewe hauna mamako, njila yosu mipi manje yote ya mubaya ifu papa mwendele ile baba litembelea tu n'es pas obligé aurusiwe bokwendela njila kwa kutembea pa kile manjia. Biblia inasema munkachi mwanzalavu katikati ya ile njala Isaka juji decide Isaki akachukua mipango bwa kunyema kwa kukimbia munkachi mwa ba Filistin katikati ya Wafilisano kuya mutangila kwa Egypt akaenda ku Misri. Ya kwanza munyema kwabo alikimbia mbele kwabo ukaji munkachi mwa ba Filistin anakuwa katikati ya Wafilisano kaina shauji limita hato asishimamie acha pa ile fasi ubanga jeta ma projet anaanza kufanya matayarisho na koki malisusu ndenge nini minaweza toka tena na muna gani. Biblia inasema haji Isaka ubule wakati Isaki anatofa gani mushindo kai wa kunyema na muna gani ya kukimbia. et puis ce qui est grave Ile inakuwa hatari. il fuyait pour descendre Alikuwa anakimbia juu kutelemuka ku Misri, pas pour monter hapana juu kupanda, il voulait descendre. atafuta kushuka. Biblia inasema l'Éternel wa milele lui apparut akamonekania et dit à Isaac, anamwambia Isaki, Isaac, ne descends pas en Égypte. usishuke ku Misri. On n'a pas dit Dieu, Amasema Mungu, on a dit l'Éternel. banasema wa milele, C'est-à-dire ni usema anumwa kamwenekela Isaac paka vile kaonekania Isaki. kumwambile ni Isaac Hapana, kwanza na Isaki kuwekito usishuke mujinde asubuhi ya leo. yeye anzambia Ule mwenye Mungu wa kumweneketi anakuonekania. nchana mwinjila amen weba Nachunga amen yako. zambi wakamwenekela Isaac Mungu akamonekania Isaki, abadu kunyemito anasema ushikimbi. epi chinyema jeli Unakimbia nini? kina shaunyema wendu banda to Hata unakimbia kupanda, me unyemba unakimbia wenda uheka unaenda na kushuka, kudutuima kijanyuma waju uheka unashimamisha mpepo yote ya kutelemuka. ukavu wenda uheka Ulikuwa na shuka, kuheki kabijito hapana kushuka tena. au lieu de descendre Kuliko kushuka je t'en supplie na kulomba au nom de Jésus kwa jina la Yesu, banga chibanga anza kupanda, banga chibanga anza kupanda. Biblia inasema nzambu jukanjika Isaac Mungu anamkataza Isaki, nzambu winmanyina Isaac Mungu anamshimamia Isaki, wambili Isaac anamwambia Isaki kuyito ushende. telesha Sikiliza, uchindemo asubuhi ya leo na shabibu tabikavu biswi hata masakoshi ilikuwa ya kufunga, na shukavu mubanga matelu hata ilikuwa shanzo kutelemuka. il y a des conséquences graves Koko matokeo ya hatari hadi muntu weka ile wakati mtu wako unashuka. awikalukani mubanga Kama ulikuwa shakupanda, kuitabibu wa kuweka tu usichike tena kushuka. vumba la Biblia Wanasoma Biblia, mema kusanka bikola nikafurahi kabisa. uduma njiba ju Satan mjulu Wakati shetani kumbingu, il était le chef des anges alikuwa ni mkurugenzi wa malaika. Lucifer, Alikuwa mtu wa juu, l'ange du lumière. alikuwa muleta nuru. Pinyo Satan mjulu Shetani kumbingu ujuheta lukuka akapata tamaa, ubanga janvier nzamba anaanza kumtamania Mungu, kayusanka nyira wenda wa mwanjelu tu ashikufurahiwe na ile hatua alikuwa ya malaika. sanka nyira ujinzambi mukuteka Furahi na kile Mungu anakuweka, c'est très important. iko ya faida. Mais Satan Shetani hajimvita yenzeka mchulu wakati mvita ikafansika kumbingu, bajiba kwata Satan banamkamata Shetani, bajiba mwirata ujuweka bakamsukuma na shuka. ndonga très bien Unifuate mzuri, mchulu bafuba mu respecter kumbingu alikuwa na heshima. mais ajiba mwihata Wakati banamsukuma bamusakila banamsukuma, Satan kena ubanda kabidito ujuweka Shetani asikupande tena na shuka. pi
Pinjadi Satan muweka. wakati shetani anashuka, Wabwenu vuba respecte mujulwa. ule balikuwa anaheshimia kumbingo. Leo hiyo tini bana baye kojima bajimunde. paka na batoto aba beko mungambo. Bajima muihata. Beko na mfukusha. Epwi uya. Na tena anaenda. Mwana wa 5 ans. Mtoto wa miaka 5. Tinda moto. Tuma moto. Moto. Satan je te chasse. Shetani anakufukusha. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. Satan incapable. Shetani bila kuwa na mamlaka. De résister. Ya kushimama. Wachini. Juu ya nini? Parce que muweka. Kwali anashuka. Muchindemu. Asubuhi ya leo. J'insiste encore. Na katena msumari. Ipande. Biweka. Ishuke. Mebuaju weka. Kwa kutelemuka. Muwekito. Ushitelemuke tena. Zambi luambile Isaac. Mungu anamwambia Isaac. Kuimu Egypte to. Ushende ku Misri. Somba mujitunge echi. Ikala mu inchi. Jitunga kai. Inchi kani. Jaba enemy. Inchi ya baadui. Jabe na peleshed. Ya Wafinistano. Telesha kabichi. Sikiliza. Zambi luambile Isaac. Mungu anamwambia Isaac. Nema zambi. Mie Mungu. Jinkubene shelanu mukachu mwabwemu. Nikunubariki paka mkatikati yabo. Kinkulu sekalo wabuto. Haiko pembeni yabo. Au milieu de. Katikati yabo. Je dois te bénir. Takubariki. Notre Dieu. Mungu wetu. C'est un Dieu du milieu. Ni Mungu wa katikati. Kwenda mwamba nyame nato. Au seme amen. Telesh. Sikiliza. Mitoto mikwabu. Manyota ingine. Mitoto sérieux. Manyota ya kweli. Kaitu balaka na mumunyoto. Aimeremetake Au milieu de la nuit. katikati ya busiko. Umichuma. Mungiza. Munanu mutoto hatulanses. Ona nyota inatosha. A partir wa lelo. Tangia siku ya leo. Kwa mbini kwena mwenza mwalo paske mvumunyungurukila kuni bantu babito. Usiseme sifanye mambo kwani kwa mazingira ya babaya hapana. Anumuka chumwabwa. Baka katikati yabo. Bereshibu. Barikiwe. Mama kwena mwamba amen to. Mama au sema amen. Anumuka chumwabwa. Baka katikati yabo. Sejibu. Olewa. Lela. Zala. Anumuka chumwabwa. Baka katikati yabo. Notre Dieu. Mungu wetu. C'est un Dieu du milieu. Ni Mungu wa katikati. Bale bandolda bela chanza bora. Wale weko wananifuata. Yes. Jésus. Yesu. Mulejibu munkachi. Anazalikwa katikati. Mwanyama. Ya banyama. Kinkulu sekalo wanyama to. Haiko pembeni ya banyama. Au milieu des animaux. Katikati ya banyama. Balela Yesu. Banamzala Yesu. Anumukacha. Baka katikati yabo. Balela Yesu. Banazala Yesu. Et puis. Na tena. Le manche d'Orient. Waelimu wa kule jua natokea. Kimba muna mutoto mumunyoto. Abakonake nyota mujua kati. Au milieu de la nuit. Katikati ya bushiko. Mubishi majima. Mumangiza. Mutoto. Nyota. Umweleke. Inaonekane. Dinabere. Nasema. Na shabishi majima bichuku. Hata ngiza iko. Na shabuloshi buchuku. Hata buloshi buko wako. Na shamichi maichuku. Hata ngiza iko wako. Anukachu mwamichi mwa. Baka katikati ya ngiza. Mutoto webu mweneka. Nyota yako ipate konekane. Mutoto. Nyota. Ka umweneke chana nato. Ishonekane bure. Adi mutoto wanzambi umweneka l'étoile attire. Wakati nyota Mungu inaonekane, nyota ikuna kokota. L'étoile ne force pas les choses. Nyota haifanyake vitu kwa nguvu. L'étoile attire. Nyota inakokota. Lekele mujindebo. Acha asubuhi ya leo. Mutoto weba. Nyota yako. Ukukebele. Ikutafutie. Mutoto weba. Nyota yako. Ukubikidisha. Ikuitishe. Ibadidi kumutoto. Mtu na nyota. Kwena obligano bwa kwenda kukebato. Auruhusiwa paka kwenda kutafuta. Kwenda ukeba bantu to. Wa kutafuta bantu hapana. Hadi kumutoto. Kama kunyota. Bantu bajabu oblige. Bantu banaruhusiwa. Bwa kukwashela lwendo. Ndio kwanza mwendo safari. Bana beba wewe babashila ngendo. Batoto wako we bantu babafanyishe safari. Chuji nachi. Kile uko nacho. Na shachuji we uhana. Acha kile unauzisha. Aferi uji wenzi. Biashara bile uko nabyo. Bamwashila ngendo. Apate kuanzia safari. Yesu muledi bo munkachi mwanyama. Yesu anazalikwa katikati ya banyama. Niko expliquer pourquoi je l'appelle le Dieu du milieu. Na kufuatilia kwa nini na avant kuingana mu Genèse. Mbele kururia kwa mwanzo. Biblia Biblia inasema à l'âge de 12 ans, miaka 12
Yesu akapotea. Joseph na Marie, Yusufu na Maria balibenda bakema mwana, banaenda kumtafuta mtoto. hakuyakaheta mwana, Bakukutanisha mtoto, kimba kamusanga na kuluseka, abakupata mtoto mpembeni, au milieu de grands, bakamkutanisha katikati ya watu bakubwa ba mwekalo, mukati mwabane nao, katikati ya watu banene, kaimu watu bila kwa nyamasha. wakula, Alikuwa anasema, bamwela nkongo, banamuuliza, ubadamula, anabajibia ni tukutatu kesi, na makuta kidogo, bwela natu mukati mwabanene, ingia nayo katikati ya watu banene, ni kalasa ka kesi, marifunzo kidogo, bwela natu mukati mwabanene, ingia nayo katikati ya watu banene, somba mukati mwabo, ikala katikati yabo, ni bijimu bikesi. miaka kidogo. Il avait ne fils que 12 ans. Alikuwa na miaka 12. Mais batatu ba mabana, Baba babo ba maribala, ba mu consulter, banene kumona, bena nkongo, bana muswali. yeye wandamuna, Yesu anajibu kayunyema nkongo bila to, kukimbia maswali. ujendemu, Asubuhi ya leo kunyemi to, usikimbie, somba mukati mwabo, ikala katikati yabo. le Dieu du milieu. Mungu wa mkatikati C'est très important. iko ya faida kabisa. Kujie exemple ya boy, Koko mfano mais mimi boku kanyeta, ndio kamata muda. teles, Sikiliza, hadiba kwa Yesu, wakati banamshika Yesu, normalement, sawa sawa, on devait l'arrêter seul. balipaswa mkamata peke. Mais comme il est le Dieu du milieu, Ufile yeye ni Mungu wa mkatikati. Dieu organise les choses. Mungu anatayarisha mambo. Hamuto kumukwata bunkaye, Kuliko mkamate peke, bajiba bakwata basatu. bakamkamata Ce qui batatu. est grave, Kila anakwata mumusatu mwabwamu, mubutatu bwa bamwambulanu ye, banamkamata yeye, bamwela mukati, banamuingisha katikati, bibanda, ipande biweka, ishuke, yuwikalanu mukati. kosa kwa mkatikati. Auseme amen. Sikiliza, Na shabantu basomba mushi mwamuchi, hata bantu banikala chini ya muchi, we huku yukuto, we auna mukati mwabwamu, katikati yabo muyiki wikala mukala, maongeo ile tutakuwa katikati, yuwikalanu weba. ni maongeo yako ndio itakuwa mkinywa Na chako. shaba kuamba bimba, Hata banasema na vitu, shaba kuamba bibi, hata banakusema l'essentiel, ya lazima wewe uli mukati mwabo. uko katikati yabo mu maongeo. Bari mukati mwamba nyamani, Amen. bari baba kwa tabasatu, Bana bakamata bari batatu, baba kwa tabasatu, wakati bana bashika Biblia batatu, tuambale, Biblia inasema bateka mwivi wa kumpaleko, banaweka mwenzi wa kwanza huku, moibi abibale kote mususu, ya mpili banaweka ngambo ingine, bangata Yesu, banakamata Yesu, bamwela mukati. banamuweka mkatikati. Très important. Iko ya faida. Usamisha mtu chana, Unaumisha kichwa bure. tu n'es pas n'importe qui, Una mtu wote, parce que tu as le Dieu du milieu. wali wako na Mungu wa katikati. Retour à la parole. Tulurie kwenye neno. Biblia tuambale, Biblia inasema Isaka kena unyema to, Isaki ashikukimbie, ujue tamu yumukola. akapata roho nguvu Muvi, mu maisha. des fois, Sasa zingine miaba yonsuka yenanu ya kunyema to. fasi yote aina paka ya kukimbia. Ngamu nwambili ni manga malunga kunyema. Nisho kuniambia kwa mambo ingine ya kukimbia. Hawikala kwena muheta kwa kula kwa nzambi to. Kama uyapokea kusema kwa Mungu, Nyema. kimbia. Kajue muheta kwa kula kwa Kama nzambi. unashikia tu kusema kwa Mungu, Mujimu wakule ni Isaka. hivi anasema na Isaki, Mumwambili ningi kala neba. anamwambia mimi nitakuwa nawe pamoja. Kuyito. Ushende, Kuyito. ushende. Il faut avoir la sensibilité spirituelle. Inapendeza kuwa na kusikia kwa bopesi kwa kiroho. Savoir écouter et comprendre Dieu. Kujua namuna kana kushikia na kumuelewa Mungu. Zambi ye mukubeli. Mungu kama na kushauria, Itab. ichika. Kulonja ambiance ni santima ya bantu to. Hapana kufuata joto na nia ya bantu. Balu bantu aba. Wali aba bantu. Bijibu bamba mujindewe. Bile beko nasema asubuhi. Kimbi amba mujilolu to. Ana bile batasema magharibi. Anulelu ewe. Paka leo hiyo. Hakuamba bukwili. Pakusema buingie. Bariba shintuluka. Batabadirika. Wewe. Ndiyo. Bariba shintuluka. Batabadirika. Katutu heshe. Ashitupatia yake kintu. Mujiemu. Hivi eko. Mwane tuwabaka shewe. Na mtoto wetu wanamuka huyu. Na shedi franc. Hata $10 yake. Katutu heshata. Ashitupatia kata elfu C'est moja. normal. Iko sawa. Pinje jiba jiwa mweshi. Wakati utamupa, Merci. anakutapia makofi, anasema asante. Tumba wetu.
tumba wetu wewe huyu Zambia kubeneshi Mungu akubariki wewe huyu kutujinede njoo ule tuko naye c'est normal iko sawa kibantu njoo bantu beko kajenzambi lakini Mungu katulankuta ashikala yake vile Biblia inasema Isaac jusomba Isaki anaikala mukati mwabena peleshet katikati ya Wafilistino. Biblia mudwamba mu verset 12 Biblia inasema mukisaya 12 que Isaac sema akapanda dans ce pays mu ile inchi bulabaka buyibwabo budongo haikuwa yabo wabena peleshet ya Wafilistino. Isaac jubanga jukuna Isaki anaanza kuotesha chikukengesha kile kinakuangaisha ulomba nzambi bikona huku naomba Mungu sana bikwena mumenye bwokukuna to aujua namuna kani ya kuotesha kidi sama ya eglise wa réveil actuellement njo malari ile kanisa ya Wamsho iko nayo leo bantu mbananga facilité mbananga kuhole bijubukaba ibakuna to baba kebano nzambi ababenisha nzambi mwambili sakanye je dois te bénir. Isaac ki mubwele munzu bumukalala to. Nzambi ushikisha kumwambile njinku benesha. Isaac wita bakeno mbana shini nji mwana wa Abrahama tatu anyuvurishi to. Isaac hatukushi bulalo. Ubwele muchisuku. Ukwata Lukasu. Mashika tuti Isaac. Bantu babuni mwabe ce sont des chômeurs. Des faiblards, des paresseux. Bingeou, pour que tu colles chaque mois. Pasteur Kenny Zambi to. Il faut que l'on base Zambi. Zambi we, chutu we, zabu kumona muina Zambi. Nchingi. Bantu ba mingi beko napenda bakule bintu bila baoteshe, bavune bila baoteshake, lakini Mungu anamuonekania Isaac. Isaac ashkwendake munyumba kulala. Isaac anakamata, anaenda mupori, anaanza kurima, anaanza kuparuria, anaotesha, anavuna. Mungu anakuambia atakubariki. Unachunga kona matokeo ya Mungu. Ile inafanya watu wengi hapa ni balofa, hapa tumikake, ni bazaifu. Hautaona uwezo ya Mungu kwa kukimbia kule. Banasema pastori ana na Mungu. Hapana. Kinini wanafanyaka ndio upate kona mkono ya Mungu mwenyewe. Sikiliza. Nzambi kenu kubeneshanu wewe to l'Éternel bénit ton travail. Mungu ashita kubariki wewe wa milele, atabariki ni kazi yako. Et puis travail yao. Na ile kazi. Kenan waku gouvernorato. Ana kazi pake ya kukavuneti. Ujuendesha moto. Unabulula pikipiki. Ujuhana mai. Unauzishe maji. Wachendele. Wa milele. Abenesha mujumuwe. Abariki kazi yako. Isaac verset 12. Kisari ya 12. Isaac sema. Isaac aliotesha. Dans ce pays là. Ile inchi. Uju sambile bikola. Huku naomba sana. Uju jene bikola. Unafunga chakula. Nenu bosu balonda jisheje basombele kumikuna tulukai. Mwe bote mtafuati mahubiri munikaria kumilima. Mushukeni kumilima. Ozaba paresse bokimi ba charge. Munakuwa bazaifu munakimbia mamuziko. Ndiri 50 jours wa prière. Iko na mashuko 50 malombi. Hapana. Hadi sambi lao. Baile malombi. Tu dois aussi s'aimer. Inapendeza unaotesha unapanda. Est-ce que tu vas évoluer? Tunaweza kuendelea. Isaac amusomeheji. Au milieu des ennemis. Akapanda katikati ya maadui. Bantu bonsu batunzambi mumwenekele. Bantu bote bale Mungu akadionesha kwabo. Verifier. Angarishisha. Bantu batunzambi mubeneshi. Bantu bale Mungu alibarikaka. Batunzambi mueleve. Bale Mungu ananyanyua. Atube eleve kutuluto. Abanyanyu wake kusingisi hapana. Bale balonda bela chance bolo. Wale wako unanifuatia ni wa mkono. Jenga mbolo. Bantu boss. Bantu bote. Bajinzambi mubeneshi. Bale Mungu anabariki. Na shamu bya makuta. Acha mambo ya fedha. Na shamu bya nyumba. Acha mambo ya kiroho. Nzambi. Mungu. Andrea cheke na loko. Anjo na kutenteka la chance. Kaza kwaka. Inkoti. Andrea cheke. Napata wapi? Mukampeshe la henyi. Ananipatia wapi? Merci. Asante. Na shaka. Hata hiyo. Kampeshe kujijamba kulu musumbile ku Turki muntu mimi. Ananipatia kwa shamba kwa Turki. Mukazi. Umemo musu mwatatu bukasa.
mujibwikile dra kama alikuwa munyumba baba bukasa anarefunika Andrea cheke lufuma nyai alipasha wangu ni a pati partir wa mujinde tangia asubuhi ya leo nenu bajibalomba nzambi bikolo mwe pale Mungu naomba Mungu sana nushilashima unafunga chakula enzayi mujimu upate tena kutumika. Je connaîtrai que tu m'aimes Tatambona nipenda si mon ennemi ne triomphe pas wangu ashinitawale walukile unaluria ubwela munsumu unaingia munyumba unalala pije ujinanya numa problem unaanza paka mamambo Pasteur DJ tena umpeshi ashinipatie amvu mubanga mwina mujumu tuvune bayi wakati ulianza amvu mulekele kwa na tutonto wa misonso tuvune bayi wakati kaacha kuzisha misumari tulikuwa na wewe lekele lukinu acha chuki lekele buloshi acha bulozi haningena tamagana wakati natembea Isaac sema akapanda wapi dans ce pays mu ile inchi. Quel pays? Inchi gani? Pays des Philistins. Inchi wa Filistano. Ikali Isaac. Kama Isaac. Mwana wa Abraham. Mtoto wa Abraham. Mukachi mwabena buloshi. Katikati ya balozi. Mukachi mwabena peleshe. Katikati ya Filistano. Ukwata Lucas. Anakamata bao. Ukunda. Anapanda. Weruke boku kunano henyi. Awi kala mukana. Wewe natafuta kupanda wapaka mkanani. Kujibinga bintu. Koko bintu bingine. Bitunzambi wenzanu wewe mwinkala mukachi mwabena lukunda. Bile Mungu anatendaka paka unakuwa katikati ya maadui. Bale bandoda be. Bale beko unanifuata beko wapi? Binga bintu. Bintu bingine. Zambi. Mungu. Ujubye nzanu bena lukunda bobu bikala ho. Eko na tena ni paka maadui beko. David duwambele. Daudi anasema. L'Éternel est mon berger. Wa milele ni mchungaji. Je ne manquerai de rien. Sitakosaka kitu. L'Éternel. Wa milele. Il dresse devant moi. Eko naweka mbele yangu. La table. Meza. Où? Pascal. En face. Uso. De mes ennemis. Ya maadui yangu. Wadu kama ni mesa. Wanataka meza. Wikala bantu bosu bokutuchilana bikasi. Bantu bote baza kuchapia makofi. A partir wa muchinde. Tangia asubuhi ya leo. Jiba jukadi wenza mujibu kulisekalu ya babena manga kijiba jakwenza mujibu. Wakati unatumika pembeni yako bachao. Ndio wakati ya kutumika. Ndio. Kwa tokudusikala mwabile. Wambile eske ozoyo kango. Umwami huko naisikia. Talish. Sikiliza. Yusufu. Il avait des promesses. Alikuwa na malako. Des promesses authentiques. Alikuwa na malako ya. Mila ya Joseph. Malako ya Yusufu. Mitundu bukila henyi. Ikatokele wapi? Wa Egypte. Kwa Misri. Yusufu. Mwenza mujimunyingaji. Atumika na nani? Farao mwena zambi wenu. Farao ni mulikuwa naomba naye. Mwana wa tatu eba ni momo eba. Alikuwa nenu bosu bali mwabe mumitu yebu chelo nduke bana mwana wa tatu. Mwe bote hapa bicho yenu Mungu natafuta mtoto wa baba. Kwenza bwaluto. Amutafanyaka kintu wakati unatafuta. Ndibo kuevolue. Nesi kuendelea. Bwa mema kwenza bwalubimba. Zambi ya mkutwanga jeni muntu na shaka yuwakula mwakuluju wakula to. Webu munanu ni bijipiende mulamata. Mungu kama na kuunganisha na mtu hata msemake na ruka moja. Ukaona binadamu ambatana na ule mtu. Mwana to bakwa kalonshai. Ni ndukwango wa kumitwaba. Mbakwa mimi bo nzambi kuberesha bakwa kalonshe. Unajua kwa Mungu barike pako unakuwa na ndukwako muluba. Bakwa tada. Bani kamata Daudi. Bakwa ata Samson. Bali kamataka Samson. Baya kamulambu lokudibenda pelesheta. Banele mutoko wa Filistini. Bana babu. Bandu kwake. Jinkulombe lokujinsana. Nakombe kwa Mungu. Nenu bana basiyo. Mwe batoto. Nzambi anutuangashe ni banga bantu. Mungu amiunganisha na bato bingine. Bwela kananga nai. Mwingiane nabo, mupatane nabo. Bashika telesh. Mbalaka célibataire. Mbalaka. Na shakujisele. Ata mkoa. Ekita unji musela wetu wabena mukenji to. Bibi paka wakia kwetu hapana. Ambinganyi. Mitu gani bile? We mweta chinoise, we mumunanga, ye mukuita baeza bishaha. Kama unapatana na wachai na kama unapendana, moane. Zwaye. Moane. Ulongesha chinoise chiluba. Unamufundisha ye ukulongesha yingi sungu. Na yeye anakufundisha kia kwabo. Nigenda ntambakana. Wakati natembea. Jimu verset 12. Niko mkizara. Isaac sema où? Isaac aliotoka dans le pays des Philistins. Katika nchi ya Wafilistino.
baji ba incapable bokumbuka na shemu ma village bakwa bo incapable bokumbuka munzu buyabaleje babu bolujana uvuluka nje kungayakho kujitawai ujumwena bulojo zandoki koko bantu begera abana mamlaka ya kutoka hata mukididi kyabo hata munyumba ya bazazi nauliza kule kwenyeni kunaenda nani atanisaidia kule uko mulozi monda kauchena muji wewe elemesha mtu ulimwengu haiko tena paka vile kuna waza monda kadi wewe musomba wewe ni kala utumama kutoka Japan unatuma fedha kwa masebebu kaiwa tatu eba mukashi hakuna ndugu hapo kuna muyomba anauza gari nyiboyi butoka na roho yupe ukwelela nawe anakutumia hayo endalo onjela mushimeo inakuwa barabara yote nibajibenda baendesha kuyimuba manyeto na pale beko na bulula au bayuwe ngenanta magara wakati natembea Isaka ujusemehe Isaka napanda wapi pays de Philistins mu inchi ya Wafilisano frère ndoko bulaba kabuchena mudi wewe elemesha mtu dunia akubilo unawazi udimushala uraisonner bikondu bya ba antiquité wewe kuna wazia mu mawakati ya zamani le monde évolue le monde bouge ulimwengu iko na badilika ulimwengu iko na tenga ande uwankinu yenu kutosha hii machuki mwe mko nayo hapa hivi yuru bakasoko malayi mu bitande hii mnafuchama na mu makanisa unabaka bwena nangu to dunia ina tena vile nyingwe example na kupatia mfano ndonda television ndonda bikola nafuataka luninga nafuataka tena kabumbu kama unaona wakati unafuata kabumbu kuluninga nafanya zambi somba we ikala wewe ukiujinyuma muimpa wewe vile uko na roho takatifu enza bishaha so ikala na roho takatifu yako nyimemu julonda ndundu munzu bumwanyi nzolu wabafika ndonda na mimi nafuataka ndala kabumbu niko kama kankuku kakeushi izite na la ulonda ndundu to we afuatake kabumbu kuluninga mulela mumbanza monso unazala mu manyumba mote muimpanga mzuri ni nani anjike man Felix shangale leta mfano mundundu mukabumbu joueur jina ya ndundu wachezaji wa kabumbu weko wanacheza kabumbu ujusa eva lesha mai tunaisha ile maji ujusa na joueur unakutanisha mcheza kabumbu mwelelu wa terrain pembeni ya kiwanja ndundu to mai tulekele machupa mai basha utupa joueur utuka lubilu anaenda mbio usanga na mai anakutanisha maji kayimumanye ujumuwele ashijua ule anatupa ile maji eske luka tumumve ko ku joueur mufa ba mo empoisonné munisha kuonaka mcheza kabumbu anakufa banamwekea sumu bajiba yisumba bulaba bujibe beko anabauza dunia mzima kaba tuma fo poison to abakufake nsumu kuyaye bukujiba basuma kule konenda banamuza babalambile baja baselaku banaoa bananga banapenda bakulaka jiloko banazeke kule kajilelwe munzambi leo mu makanisa wakunwa mai wakunwa tu maji ce n'est pas encore facile haina tena sawa kumtu anakunywa tu maji ce n'est pas encore facile haina tena teketeke joueur lelwe mcheza kabumbu leo ijibula bobushima iko na tembe dunia mzima ya mu Nigeria yilo kuma zembe ya ku Nigeria banakuwa kuma Kongo ya ku Tanzania ya Kongo inaenda Tanzania ichainwa banakula banyakunywa mtelele joueur ukati mumva ba mo empoisonné zero ababwekea bano nibikele nimbena jabulu mbena mangabo kajinenu bena zambi mweba na Mungu bali bakulalanga mwebu unasema kama ruka teka kujanwa ndezorda kwambini semene dukwate bilamba kubyanza wewe tabamba nyamene tungana mujija nsambi amen hadi nantambakana wakati natembea Isaka uliweza chiji Isaka anafanya nini ujuseme eko na panda henyi Faskan mubulaba bwa bend inchi ya kigeni bwa benda peleshet ya Wafilistina kajuweo sasa wewe ebukimwa benda to hii aina budongo ya batu ebumbwendu hii ni budongo yenu koko batu bingine basema amen budongo ya kwenu ni paka ya kumitwaba eshe kukasansa paka kule ulabe bumbwendu hii budongo ni yenu Josu chuwenzi chote kilo tafanya chitaba kipate kuichika Isaac sema Isaac anapanda dans ce pays mu ile inchi Telesh sikiliza
Na tena il recueillit cette année. akavuna ile mwaka. Wakahola. Alivunaka Chijimwechi. hii mwaka. Byabwene bikavu imukula. Bila alipandaka. Nimuswanu kuja. Unataka paka kula. Mekukuna kuyukuna. Kuotesha oteshe. Munanga bintu binene. Unapanda bintu binene. Biblia mwina mwamba ni bantu bajikaba ibenza mujumutoka benshi. Biblia ikunasema bantu bala batumikake bashikule. Wewe shomeka kajina shutu jijila tetu nzala to. We mulofa apana kuturiria hata njala. Unasha shomeka kujijila nzala umubangula kapati. Mulofa kama nakuwa kuria njala pembeni yako unamupika lupi. Njija kime muri mwamba to. Ana mimi nasema Njija nzamba. neno la Bwana. Kebacha jenzi. Tafuta ya kufanya. Kebacha jenzi. Tafuta ya kufanya. Ujuya mufilemu. Unaenda mumuti. Mwambu teyashi. Murorongo. Umunanu sheki mkwa buhatoka. Unaona tu sheki mwingine anatoka. Batuma bingeza na hama chipishi. Bana bafanya hapa machipishi. Mwapao. Boss kuya. Kuya. Anashimamisha ba huko. Sheka uya ubloke mwena yasi. Anashimamisha ba mayasi ba huko. Uimana uteka viwe ndanje. Anashimama na weka maisha yake mwatari. Kayimumanya. Ashinifamie. Umunanu mufuma ujiweza mwapao. Ona kitu anafanya pale. Wita. Unapita. Njambile ni usonga lubeo. Niambia ukijana. Chena bokumushia to. Siwezi kumwacha hivi. Kwa ta 5,000. Kamata 5,000 ya franc. Il a fait un travail. Anafanya kazi pale. Ama ishakana neno nawo jibwalu to. Ile mahubiri amuna nayo lazima. Anga tainde kanyo yai. Pokelea mandeke za anga yo ile. Utumwanje kuendesha ndeka mwina. Unajua kubulula yenye ndeke za anga. Ndeka unamanya kumwendesha. Ndeke unajua kuibulula. Unamanya kumwendesha. Unajua kubulula. Nous devons réveiller les gens kutulu. Inapendeza tulamushe bantu kumusingizi. Kujusomba jamushi mwamichi. Kuikala chini ya mamichi. Biblia inasema ile mwaka il a recueilli akavuna au centuple. 100 kwa 100. C'est-à-dire bitumu kunabi. Kusema bila alioteshaka. Ababa mu critiquer. Bali kwa nazarao. Bona muje kutukolo. Angale tumikolo. Bona tistu na twaka Isaac. Angale tumacho tenye twaka Isaac. Kaka ikamanya lwento. Akajua hata kutembea mzuri. Isaac ushikamachi. Isaac anafunga masikio. Wenza mujemo. Anatumika. Zambi wa mujolo. Mungu wa mbingu. Tabani bidimu kuna mubya kula. Anaitika bila aliotesha. Ngamba ni bana boss. Nasema batoto boss. Ba ujulela mubya kula. Bale ukasema bale muju wenza mubinso. Zambi mubaji mulus. Mungu wa neema. Kakufishi bundu to. Ashikupatishe aya. Munaka Isaac kid. Angalia ka Isaac yenyewe. Muna meno wa Isaac. Angalia meno wa Isaac. Chibi byoso abi. Yote bile. Isaac ushikamachi. Isaac anafunga masikio. Chikondu cha kuhola. Wakati ya kuvuna chikumbale inafika. Isaac sema. Isaac recueilli cette année. Na akavuna mwile mwaka. Les centuples. 100 kwa 100. Car kwani l'Éternel wa milele le bénit. Akamubariki. Avant Zambi kubereshi. Mbele Mungu kubariki. Isaac a commencé d'abord à faire quelque chose. Isaac alianza mbele na kintu. Bunyu butu jebu. Ibwingi twiko. Bantu bon. Kubarkai na shemeba mina masambila. Masambila boko bwaba shomer de sambila de banga musize. Jishika mu 22h. Maombi inaanza 6h naisha 22h. Ambi masambila ba shomer. Ile ni maombi ya balofa. Tusambila. Tunaomba. Muye kumichibu. Tenda kazi. Kwa eglise tuto bikufu. Kanisa tunafunga ngofiri. Kakuilwe sulu anshima kakuilwe sulu akafeto. Hakuna hata kitu cha kafe. Kaja mweba. Njala wendo kakule kwako. Nzala kaja heji. Njala ukakula wapi? Kwako. We mwina tatu munanshi mabuni. Bababu angaria mutanda bukari. Ujanshi mulala. Unakula bukari unalala. Bitu gani bile? Isaac recueillit cette année. Akavuna ile mwaka. Les centuples. 100 kwa 100. C'est-à-dire, ni kusema il avait recueilli les 100% de ce qu'il avait semé. Akapata 100 kwa 100 kwa bila shaka. Au nom de Jésus. Katika jina la Yesu. Jini makisha nyuma wa huku na biabunyu uole bikesi. Na shimamisha mpepo unavune mingi unavunya kidogo. Kwa mena yosu ujini chakukuna. Mukasi yote unaotesha. Hola kabichi. Vuna tena.
we mukuna mubana balonga kalasi kama unavuna batoto banavuna Zambi kakudecevoir to Mungu asikukosee bana babe batoto yako bado ukose tulu bado nakacha usingizi kalasa kabo marifunzo baya yao kuma plomo bonsu bakwati bote banenda kumaploma na baya pata mu université bonsu benza bisa banenda masomo ya jubote banaweza le Dieu de Sion Mungu wa Saudi le Dieu de centuple Mungu wa 100 usumba moto unauza pikipiki ubwele na munjili ningenda barabara moto ulela mukwabo pikipiki na zala ingine usumba mashini unauza gari mashini yesabisha alela makwabo gari kinauza kingine Josu Chuenz yote utafanya désormais paka hapa à partir wa mujili tangia leo asubuhi ya leo je te communique l'esprit de centuple. na kutumbukiza roho ya 100. Quel esprit de Sikiliza centuple? roho ya 100. Ngumusumba moto nauza pikipiki patoka nao bawunyito bananyanganya bya kwa vila mtu amba ni raperi tengesho sema nakatala l'esprit de centuple roho ya 100. we investir makuta muchintu wakati na shawe kuiwoto hata kama chintu unapo achichenda chino kile kitu kinakucha bakeba kuchiba ku agence banataka kukiba banjelo banzambi bachilamba bamalaika ba Mungu banakishimamia benda bachiproteger banene na ukikinga shaku imwita bato hata kama uchiki Biblia jombele Biblia inasema zambi wakalambila wamoja na Eli ya chakuja kujulu Elia wakakule kumeo wangata jambo banakamata mkate uhesha nyunyu wa chikololo banapatia chikololo chikwata jampa kumishoko gorongo anakamata mkate kumilomo utumumva ko kunimba tuta chikololo achikupe ulishikia banyenga jampa kingurungu banakishitula bananyanganya mkate eshi changa chijampa chaika hesha mwena mutumba kwa iliai wala inakamata ile mkate banapatia chintu cheba kitu kyako na shaku yikoko to hata kama we haunako chikalanu cheba kikwa paka kyako amen ngamba bishibwa hofu niseme chenjo ushiki we kuyikoko to kama we haunapo ngingamba ni bakuinjila nasema bakuchunge batubinjilanga nani na bale eyo ndio habuloba hapa dunia bakinjila David bali mchungaka Daudi ni mulangi wa mafuta mulusengo na upako ya masengo mafuta mulusengo upako mu masengo David kena kuto Daudi ana Eliaba ni meme Eliaba mi huyu Samuel wambani yote Samuel anasema we apati hapana walelo tangia siku bantu bosu bachamba kana kumpala kwa jibena shoche bantu bote batashimama mbele baraka yako abajanga chito bashipokee ndekela nshikishi acha nimalize ngakuji minute abunyi bikola nasema dakika mingi kabisa chidi chingenza disaka kile kinanifanya furaha Martin Isaac recueilli comment akapata au centuple où mia kwa mia dans les pays des Philistins mu inchi ya Wafilistano mukati muhabela buloshi katikati ya balozi au milieu de mes ennemis katikati ya badui yango vieux Isaac kaka Isaac bintu bimukwachikile bintu binamuweza tu nyuma kayu juwe wonende byonsu bijuwe ukuna anubiuma mpepo kani ile uko nayo byote unaotesha kuna kile kinakamatika uchindemu asubuhi ya leo malu ashintuluki mambo inabadilika chuwa kuna kile utaotesha chukuitaba kipate kuichika Biblia inasema Isaac ujikisha kukuna Isaac anamaliza kuotesha anasema mimi kama Isaki siwezi kuikaria paka mashamba. Je vous parle au nom de Jésus. Na miambia katika jina la Yesu. Vyote vile mlikuwa nafanya kumbaja chintu chukwa ongeza tena kitu kingine. Mfumo domaine wa majimi nilikuwa mambo ya mashamba lakini apara majimi kutosha mashamba kumbaja bina bya maji niongeze tena mambirika ya maji uyakabanga jeka jula bina bya bwene bivuta twenda mwenzenza anenda kutafuta ile mambirika ile babaki alitumikaka ujule chichini analamusha mbirika bena pele shetabalwa Wafilisano wanakuja bachishibikile banajibia ujule china chibi analamusha mbirika ya pili bena pele shetabajuka Wafilisano wanakuwa banajibia havu Isaka musomo wakati Isaka nikala kayulenga bin bila kusa bena pele sheta Wafilisano basomo na boba nikala kujimvita mko abuti ujukanu hajeba wima na kulu koko mvita ingine nalamukaka mpaka wakati unashimama na wewe wima havu shome wakati una na kazi bana kama ibasama batoto abakulukulake hafu kuinuma kuta wakati kwa na fedha malu woswa mambo yote hiyo kafu kuta haikukuyeko c'est normal iko sawa
Ama sama. Ima malaria Avu hivi. dianza bitu kavu maloto. Wakati ukukuwa na aikukwako. Balanda bajinyabo masama. Epi mbajanza kumanya. Beko kipimo kani. Usama. Nalukula. Ukeba michi ya bululu. Unatafuta bya buchungu. Ujenzele bintu bya bululu chidundu ntenti. Unarifanisha bya buchungu kinchupa tele. Kabi mezira to uno. Au bipime. Umvanu bimpa mushi. Unabikunywa tu hivi unashikia kupona. C'est normal. Iko sawa. Akadi ni makuta. Wakati una fedha. Amanena. Makuta ya munene. Chena ngamba makuta anshimoto. Shiseme makuta kula bukari. Kudi masama hao manena. Koko tena malari ya munene. Anunzambi yebu kwa ambulishi. Paka Mungu anakusaidia. Wakati mani kuhuni kutoa avion medicalisé. Avion. Munajua koko ndeke za anga ya bamunganga. Hopitalo wenda mulwe. Ni hopitalo iku natembea yulu. Kimu kwa enzela wewe to. Aba ifanshie wewe. Zambi tosa gidele. Na shebe baba na muja. Hata pale wiko. Uji dokter mushimu. Uko dokter Mukaba vile. uji mangantende. O mukabari yako muko dausha kuyana. Atuewe nsanoko. Wakati anafanya Jingangata tetra. takamata teta. Samba kasene chlorophenicol. Na changa na chlorophenicol. Pinyendo kwela bactrim. Na goza batrim. Mama docteur. Mama ututano nangwa. Unapika paka vile. Ditaba. Mtoto anapona. Mutinda kaluma kima na kulu. Unalamuka kabusubwe kana shimama bwima. C'est une grâce. Ni neema. Wewe mtabamba amen na shikish. Amen. Biblia ndomba ne. Biblia inasema bakaluisha bina bikol. Bakakombanisha ile mambirika kabisa. Kimulekela bolo baje baluisha bina bienda to. Ashikwa chake kazi kwale balikuwa nakombanisha mambirika yake. Un gagnant n'abandonne jamais. Mupika mvita asha chake kama. Mujiba luisha mujimweo. Beko na kombanisha kazi. Nanga bileketi. Na bachia. Chena biansa kabidito. Shita bitumika tena. Ka papa. Baba. Kimbia nanguto. Aina ya vile. Mujiba ngamba. Vile beko nanisema. Ngali chena ndombo la kabidito. Na acha shita ongoza tena ibada. Chada nyimba kabidito. Shita imba tena mimbo. Wewe imba. We imba. Badi bamba benze bisha bamba. Bale beko nasema fani basi. Badi bahenda benze bisha bahenda. Bakutugana bapata utugana. Le chien aboie. Imbwa iko nongo Mais la caravane. Lakini gari na mosho. Isaki kakafunga maboto ashikufungake mikono. Wenda wenzana mujimu. Alikuwa anatumika. Biblia inasema china chisatu. Njimu ya tatu. Walibikuwa bibijebi. Hii ingine mbili. Uvuwi umbula. Alikuwa anatimba. Bajibikil. Banajibia. Wakachinyi kapinje jenda ye ya jini. Ile ya tatu alipangaka njina yake ye. Wambani Rehoboth. Anasema Rehoboti. Le Seigneur. Bwana. Nous a mis au large. Anatunenepesha. C'est-à-dire ni kusema chakala kabidime mizaki isoleto. Shita kwa tena Isaki wa mkonde wa pami peke. Kimwabutu tusambijele. Ndio pale tuko naombea. Mujinde asubuhi ya leo. Ke monje. Mungu wangu. Zambi wai. Mungu wangu. Akwala bash. Akunenepeshe. Baribita babe. Bale banachika beko wapi? Kachaba kuseli. Nutumu vivre no bubantu bela mumulai. Munaishaka tangia banako kama bantu bale beko ndani ya nchupa. E ustumene mujima. Hii wiki yote mzima. C'est la semaine de élargissement. Inakuwa ni wiki ya kunenepa. Lefuka. Junda. Nenepa. Vuhana mai malaba hamaya biskuit bikumbana ho. Ulikuwa nauzisha maji kesho unaongeza hapo biskuit. Alumkachi mwabe na bulosha. Paka katikati ya balozi bale. Malaba bena bulosha basanga ni butika kabuchena butika to bwanda mukimakaza. Kesho balozi banakutanisha na duka kidogo inakuwa duka munene. Makazanda mukientrepot. Ile duka inakeuka inakuwa kama kampuni. Malaba ngetablissement société. Kesho inakuwa kampuni munene. Enyi. Au milieu de mes ennemis. Ni katikati ya abadui. Unasema bitu unafanya kuna badui beko wako. Unasema Mungu abakuye Mungu. Loka. Fanya bile kunafanya. L'Éternel wa milele est avec nous. Eko na sisi. Apôtre Paul dit ceci. Askofu Paulo anasema si Christ est pour nous, kama Kristo eko ngambo yetu, qui sera contre nous? Nani anakuwa kipindo yetu? Injimu. Jina yayo Rehoboti. On se tient debout pour la prière. Nasimama bwema juu ya malombi. Shangilia Bwana vizuri.
bakutumina banje Gabriel mujulu je baserafe bakutumie wa malaika ngabujeli kumbingo bantu bajana bobo aba bantu ni paka aba tuko nabo anu batu jinabo aba paka aba tuko nabo fami jamaa nzandu vumanyi wewe akutumana bufami wa bene buloji Mungu alijua akutume paka mwile jamaa ya balozi wewe bukuifami wa bene buloji mpaka loji lanshima wewe kama ukukua na jamaa ya balozi ulipaswa funga chakula wewe asambila kaji muvujisha abo lume ujini mvita ima omi unakuisha ya mingi kwa unajua uko na mvita inua mikono yote mbili juu nataka tufanye mahitaji tatu hitaji ya kwanza ulikuwa na telemuka makazi na telemuka imani yako ilikuwa na shuka tunakatala pepo